Ga hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, May shata praw 1 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai hte rau, Shi Daw Shi Ahtu kaw na hti shana tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Htingnan mare kaw KIO asuya atsang 10 jawng nta nnan gaw gap ngut kre la sai shiga, Sinna ginwang ginjaw, hkamja dap magam gun ni kawn, mung shawa ni hpe hkamja lam hte seng ai ningmu jahpaw magam bungli galaw nhtawm, ana ni hpe jep joi ya nga ai shiga, jak sau manu rawt ai majaw, sun hkauna galaw ai ni hta, jak a malai nga dumsu bai jai lang nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Mali Hkrang Wa Lawng ginra gaw, hkawm sa hkawm wa hkrun lam grai yak hkak ai ginra rai nna, ma ni a hpaji lam arang bang ai hta grai naw gawng kya ai ginra re sha n-ga, tsang kaba sai jawng ma ni myu mare kaba de jawng sa lung na matu, mayak lam amyu myu nga ai majaw, Htingnan mare kaw 2023, 2024 hpaji ladaw kaw nna, lahta tsang jawng hpaw sharin sa wa na re hte, jawng nta nnan gaw gap jat ai hta mung, ngut kre la lu sai re hpe chye lu ai. Mali Hkrang Wa Lawng ginra hta lahta tsang jawng n nga ai, lahta tsang lung na jawng ma ni gaw, N-gum-la mare hte kaga myu mare kaba ni de sa lung na matu mayak lam amyu myu nga ai re majaw, ginra mung masha ni hku nna, Htingnan mare hta lahta tsang jawng hpaw ya na matu, hpyi shawn wa ai hte maren, mung shawa n-gun hte mai byin ai hku jawng nta nnan hpe gaw gap la ngut sai lam, salang kaba Nga Htingnan tsun ai. Ya gaw gap ngut ai dum nta gaw, mai byin ai hku kawa shangu ni hte sha gaw gap da ai re hte, ndai jawng nta hpe hpaji ladaw 2003 ning daram, jai lang mai hkra gaw gap da ai re, ngang kang ai hpaji jawng dum nta naw ra nga ai, du wa na aten mi hta ngang kang ai jawng nta gaw gap sa wa na masing mung nga ai majaw, madi shadaw karum ningtum lam mung ra kadawn nga ai ngu nna ginra mung masha ni tsun nga ma ai re. Mali Hkrang Wa Lawng ginra hta ma ni a hpaji lam grai naw hpang hkrat nga ai, dai ginra na asak naw kaji ai jawng lung ram ai ma ni gaw hpaji tsang jawng ngut ai hte myu mare de jawng sa lung mung hkrun lam hte kaga mayak lam amyu myu ni a majaw, jawng n lu matut lung mat ai ni law nga ai re. Jawng hkring mat ai ramma ni gaw, I Hkyen Sha, Ja Maw Hkan, Ja Htu, Hkawng Ma tai let, ja gumhpraw tam sharai prat hpe mai byin ai hku shalai nga ai masa byin nga ai majaw, hpaji lam hta grai naw hpang hkrat nga ai masa byin nga ai re hpe chye lu ai. Htingnan mare hta gaw gap da ngut sai, jawng nta hpe lai wa sai April 13 ya shani kaw nna, Puta-u ginwang kata shanu nga ai mare kahtawng ninghtawng shagu na mung mare masha ni lit la shanglawm let, nta de pe 62 tsaw de pe 20 daram nga ai jawng nta lahkawng hpe galaw jat la lu sai lam shi sawk Uma Shi tang madun da ai. Sinna ginwang ginjaw hkamja dap magam gun ni kawn, myu mare kaba hte tsan ai mare buga kahtawng ni hkan, lanam aten ladaw du wa sai hte maren, hkali hkawaw, kan ana hte seng ai hkamja lam ningmu jahpaw magam bungli ni hpe galaw nga ai lam shi sawk Lang Yaw Yung tang madun da ai. Ndai ningmu jahpaw magam bungli hpe Awng Lawt mare, Lawt Awng mare, Lawt Mai Yang mare, Ga Shara mare, Nawng Nyang mare, Zup Mai mare, Ja Maw de ja gumhpraw tam na du nga ai ni, Maji Bum mare hte Lidu ram mayan hkan na mung masha ni hpe madung jat galaw ya ai re hpe chye lu ai. Mung shawa ni a hkamja lam hku nna lanam shang wa yang hkali jep ya ai lam, ji grawng tsi gat ya ai lam, sut garan ya ai lam, kan ana hte seng nna hka htung hkan ana kanu jep ai lam, ana sat tsi bang ya ai lam ni hte hkamja hkra gara hku hkan nang hkan sa ra ai lam ni hpe mung, ningmu jahpaw let mung shawa hkamja lam hpe makawp maga ya nga ai lam, Sinna ginwang ginjaw ningtau hkamja du Sara Wun Wa La Zau Ring tsun ai. Lanam aten ladaw du wa sai hte maren, law malawng machyi chye ai hkali ana, kan ana ni hpe tau nau makawp maga lu na matu, mung shawa ni hkamja ai hte nga lu na matu, madung yaw shada let ndai hkamja lam hte seng ai ningmu jahpaw bungli hpe galaw nga ai re majaw, mung shawa ni kawn mung, hkamja dap magam gun ni hkamja lam hte seng ai hpaji jaw wa ai lam ni hpe hkan nang hkan sa shangun mayu ai lam, Sara Wun matut tsun ai. Ya na zawn, mung shawa hkamja lam hte ningmu jahpaw ai lam, hkali ana jep ai lam, ji grawng tsi gat ya ai magam bungli ni hpe lai wa sai shaning ni hta mung, laning mi hta masum lang galaw ya ai re hte, ajan ladaw hta hkan nna ma kaji ni hpe n-gun si, kan shingtai jahkrat si, ma hkum kanu ni hpe n-gun si ni jaw sha ai lam mung galaw nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap, dap nu 3-3 kata na hpyen hpung ni gaw, May praw 1 ya jahpawt manap, 2030 daram hta mung masha langai hpe gap sat kau da ai lam chye lu ai. Gap sat da ai shara gaw, Hpakan mashi kahtawng mahkrai kaba lahta, hkrai noi kaw rai nna, mying tup hkrak n chye lu shi ai, asak 25 ning grup rin re ai mung masha langai re hte, shinggyim nau na karum hpung ni kawn lit la nhtawm, moi mang sa hta la kau sai hte, dai jahpawt hta sha, Moshan mare kaw mung, kadai gara uhpung re tup hkrak n chye lu ai ni, mung masha langai hpe bai sat kau da ai lam sagawn chye lu ai. Hpakan ginra kata, ya aten, Myen hpyen gumshem dap ni gaw, hkrup mara mung mare masha ni hpe rim jep nna, shanhte n tset n hten ai ni hpe gaw, gap sat kau ai lam ni dingyang galaw nga ai re lam, mung shawa langai ya na zawn tsun ai. Mung masha lai sa lai wa ni hpe mung, ya dai hku galaw taw ga nga ai, rim jep, san n rai jang, shanhte myit hta n hten n hten ai jang, gap sat re ga ra nga, dai hku, dai hku re sa. Myen hpyen gumshem dap, dap nu 3-3 kata na hpyen hpung ni gaw, Hpakan ginra, Malang Dung mare, Sharaw Hka mare, Jam Kap mare hkan shamu shamawt chyinglau hkawm nga dingyang rai nga ai sha n-ga, kaga ginra ni hkan mung, hpyen n-gun 15-30-40 grup yin, garan nhtawm, shanhte rim woi da ai mung masha ni hpe makawp ninggang shatai let, shamu shamawt hkawm nga ai re hpe mung matut chye lu ai.